o lo ingoa o tangi so ai malelangi na o tau tanga I fole tanga I ane pol kalame ia le whanau o le lo matua ma le toe ina ia no wha tine tau sala ia o tau pa ia sa moa o le a o le o iai ona I te o sasi se wha matalanga ona a vea lea ma se lape te o lape lapea se wha matalanga le tātou mawhitanga le nea fiafi ia na o umana whaingoa atu lo ingoa. Mom as a mother can be educated or uneducated, but she is the best guide and the last hope in the world when you fall. O le definition ngā le mom. O le tinā e mawhai o nā a onga, po le a onga. Ai peitai, o ia o se taitai, o ia o se whai a onga, o ia fo o se wha moe moenga I te tono so se ainga. E sili mo oe I le nei o langa pe a e vai vai. Na ngata lo wala awina o lo tinai lo na swafa. Merita. Ina o se fulu marifa o tausanga. Se fulu lima tausanga. Mato wala awina lo na mato tina ya mama. Ia mato, e le itu ua na mawhitanga se e le uso matua. E o e fo isa whamatalanga se taim. Na mato no nofo, whai maile mato tala, ai ape a sui le tato wala awem, ia mama dad. Ia, a mato lo uso matua. Lo uso matua. O aso le, so ai malelangi. Aso le Samuel wan whaai po ipo atu ia. Ia. Whai mailo lana tala. Ape a wala aurola ia mama ma papa instead of mum and dad. Mum and dad is very common. Mama ma papa. Whai hatu la le winga lo whamatalanga. Opu moni lava leo te tau tala tuai. Ai whai mela na tala. A mama ma papa lo na winga. E mama ma papa e lata le sootanga. Ma tua ma whanau. Ole mafua angale na. Na mate ona mate wala awina lo mate ta mama na mate tina ya mama ma papa. Ia. O le whanau o matua. E leto o lima I matua e to ono. E ele matua so matua na whanau, stillborn. Sa whaingoa o ia vai tapu. O le ingoa, o le whanua le matua ainga. Le ingoa whanua pa langi le matua ainga. Whaingoa, whanau mai le matua so matua le vai tapu. Whaingoa lo ia vai tapu. Ia peitai, wala au le atua, taimi o lo pepe. Whanau mai le si tamari to ina malo matua, whaingoa lo ia aso le lei. O le unu matua lana, le au te iloa, wana matua whiolai, mau te le I ba ai lo matua uso matua. Ia aso le lei ua maliu. Lona tolu e loa lea wa. E o malai taimi ne. Ia o lea o te tau avea le tiu te whaol matua. Lona tolu, I will speak about the significance of the number 3. Lona wha, o le tuangane le sa whae male piano e Sarah so ai malelangi. Lona 5, tala le lei siofele. Wa tala le ngafa, ia siofele. Ia, ai wi e loa, le sio mato uso, wa whai fo ilangi fo launga e ngoi a si uso ai malelangi. Ia tanga ila oe, o matua vai tapu maliu. Lona lua so le lei maliu, wii maliu. Lea la te toe mai le to atoru leo mātou o ao o tala le lei, ia ma e Sarah. Ia mātou la nao, whanau wa ia na ifo mai to ina mana lo matua. O na alu ai lea, o mana nao ho matua. E toe a mai nisi o tamai whai mo mātou tuangane. Ina ia whai mo uso lo mātou tuangane. Lea lana adopt mai loa ta mai te to atonu. O whale lua so ai malelangi. Le siona ingoa Rose. Merita
po angela o Angela so amalangi. Ia maliali I leo tu walu tongo so amalangi. Lea no wangalo li tato por kalami le whaasolongo whainga o Molimau. Tu walu tongo le mawaloa wanoa. Ia tanga I fola le tu tawanga wale further down le tato por kalami. O nawa o tu siai maisi o lona winga. Ia maisi foi whanau. O uso matua ngani o le lo matua. Na au mai ne lo matua su e solu manai. Ina ia tausi matua maainga I Samoa. Nā lai te sila I va ai e neata vai ula sio. Ia mapio mose maisi. Ai o te loa e iai maisi. Na au mai e toi ina man lo matua. Le lo matua. Ai sea. E le I whaapea na whau lo tina whaapea. Au mai ne su e tupi. Tausia I la ua le ai. Na au mai ne e su e le lumanai. E tausia I a inga o wai alu walu le taimi. Whaasola na mātutua la ua le toi whainga luenga. O na le o leo sa la mālosi tausingo a inga. Ia. Ai. Ola o Molimau la. E pēna tautangai. O ka se Molimau. Ia ale la utanga whakupu. O se tinā o ia o se tangata e te sulu iai pe asasa o e lo tama. O te ngia foi o e lo tama. Ai mai se foi. O ia na te whawhanga, whaamoe, tausi oe pe a e mai, se fe mai oe pe a e o nisi o tūlanga o le nei o langa. Pua ngā. Ai mai se mawhatianga. O se tinā foi. O ia o se whaatoa while mui te tono se a inga. O se a uli na se whaamawholafola ina ni mea o lo maa numi te tono a inga. Te tono o se a inga. Ai mai se le vāo whanau. Ai mai se le vāo whanau. E iai mala ia o leo te whai atu. O leo te tango describe I winga o lo tina. O ia o se wha moe moenga se a inga. O ia na te a uli. Ni meo lo wha le tono le a inga. E mai se mātou vāo whanau. Mātou whanau. O si o tinala. O le nao o tau silafia. Ma o tau silafia. O lo I te tono por kalame na soifua mai o ia. I le aso luas fulu manatasi I le tausanga e awhi iwa se lau whaalima. Na soifua mai fo I o na mātua po ona tua a o alo mau maaso keti sau ili. O alo mau keti e mai lea fio anga o ne iafu I savai. Ai o siona tina o aso keti e mai lea fio anga o asau. O mam, na maliu o ia o loo fitu se fulu mali fitu o na tausanga. Male se fulu maasina o lona soifua. Ai na maliu fo le aso se fulu Iulai. Na maliu mam le aso se fulu Iulai le tu lai whai le waweao le mauta ngase I Waitakere Hospital. O Waitakere Hospital. O I nā fo isa whenga luenga le tina whaafo mai. Po lau sira fia le loa le tātua o fia. O I nā le whale mai lona lua. Na whenga luenga isi o mātou tina. Ana a mata. Le taimi na mātou tūwai le ele mai te tono le atunul ne. E so mātou lumanai. Na i o mātou usam tuangani. Na mātou tau nuu mai le aso valu o mati le awhi iwa se lau wad fitu. E sa o le aso le te wha matala atu. Aso valu o mati le awhi iwa se lau wad fitu. Mātou tau nuu mai le tausanga na. Tausanga so oai na citizen I New Zealand mātou. E ele mafu anga wo mention ina ia I tūlanga ia mawaenga ia. O le whale mai mua la na whainga luenga I lo tina. O oi Mercy Hospital I oi Mount Eden. E lata lava I le a whoingoa, I le mere sawa pesa e le pangotai aso I ne. Ui o whai, ua mamau te lele le tu sawali si o tina. So e loro na ngā luenga I Waitakere. Lea la na whainga luenga si o mātou tina, si ia o lava ina retire. Ia ma wha mawai ma ngā luenga. Ia na uwha solo matua foi. Ia. Ai ala o na whaila o wha matalanga I si o mātou tina. Ma e wha whetai o loo loto, ma loo whatu I le nei tina. O se tina e se le whinau. Sa mātou tū vai mai nei.
na o ia le tangata whaingaluenga, na o ia lava le source of income an mātou. Alu lea, whaingaluenga si o mātou tina, o si o mātou tama, e sosoani si o mātou tina. Ia, o le se taimi, o le atu lai ia si o mātou tama, le se taimi o iluma. Ia, o na utou si la fia lo la ia lea. Isi fo i vaenga, o le la, ua fo i mawhitanga man mātou tina. Ia, na maliu la o ia la so sifuro Julai le tu lai whae le wawiao le mautanga se ngase o Waitakere. Ia, o le taimina e maliu, o lai o wai, lau koe kaungu i Australia. O ha o le taimi sa o tua siasi mai o mātua. O te sau, ka i whawa yaso o walu. Whaingaruenga, toi sau. E vili atu losi o uso. Sis, wa toi ave mami whan mai. Ia, e tau ma mātu pia, e le o na mātu ai, ngiu whaapia o koe i mili o ngea na mātu ai ngan le ai. E mai le atua le ata mai, e wha asoa. Ia, e le lei le wha asoa le tangata. Mea tau se eleni. Ia, o lo walu, sau, alu sau. Lo sau muli a, lea na o tau nuu na o alu ese atu lasi toa nai. Aso fitu. Tau nuu i ole waweao la susa. Ai ta ua atu mam. Ua wha solo ina. How should I put this? Wa vai lana tau. She was fighting for her life. Pili atu le uso. Tale faini, alawa tale lua le waweao i Australia. E vili atu le uso. Ma text atu. Fato a lava o na avele vi inga le atua. Ma whaia upu ne whape ne tama. Let your will be done on earth as it is on heaven. Ia whaia lo fina ngalo i le langi e pei o na whaia i le langi. A e fina ngalo e tu lai si o tina o lea lava. E le aise si o mātou e whai loto. Uma le text na malau tatalo. Male talo sanga molia, mole tina. Vili atu lo mal, toi vili atu ale uso. Hei mai sis, watangi atu si uso. O inana o longonai, walu si o tina. Hei mai sis, walu mam. Alu mam, o fai atu. Ia te au, ele aiso longona fo ilea whaapea, wha noa. A waiwhai mai le upu o le tuspa ia. Amu ia e whaanono, a wai wha whana ina I la. So, ia te au, sa watu le news, although I'm very sad inside, but at the same time, I'm celebrating my mum's life, beginning from then. Whaapea, whaafetaita ma mo tausanga I tele, mo aso I tele, ma sina I tele, mo mato mawhtanga, ma tina. A lea watu yo a au. Lau mea whaingaluenga, o lau tangata na e fōwai, o lea wa e to avi ese. Fōwai mai le loto tele, ia te I mātou ma le tamā. Ia, o le wha loto tele ina lale na, I o mai le taimi nei, o loto tele. Ai sea, a wa tātou tangata o le li, yes? Tātou tangata o le li, o le soifuanga, o le whainga lava na o le soifuanga. A whai wa a mia lea tua le toa tas, a tu ua tātou le toa tele. Vi ia lea li. O le vi inga e fo I lo tātou tamā o le langi. Ia, o lea la tu tala ango mam, ia mono uso mono tuangani. Ia na o mai lea, leo whai atu whapupu wa, manu taimi. O mam e toa se fulu I la tau umalawa le whanau o na mātua. O ia. O ia lo na wha. Pia lava o longa tonu. O ia lo na wha, ele whanau o na mātua. Ia, na o tautanga ia ne ia ele polkalami. Ia, o ia sa, o ia lo na wha, a o ia lo na tolu I teine. E ese le pele o na mātou tina o na uso mo na tuangane. Ai mai se lava o na uso. Leo o whai atu lau pamatalanga, o ia lo na tolu le whanau teine. A o na mātua. Ia,
O te whaatauaina la, ona, o au fo ilona tolu le whanau. But there is a significance of why I've mentioned this. Ole lona tolu le numera wha le tuspa ia. E whaapea. I le whaawinga ino le numera tolu i tutonu le tuspa ia. O lona winga, o le ato atoa, po le atoanga. O le ato atoa, po le atoanga. I le whaaperatania ina. Number 3 represents divine wholeness, completeness, and perfection. Number 3 represents divine in biblical, divine wholeness, completeness, and perfection. Leala, o te mita mitai, o te mita mita ono sio tinā, o le aiaina a whaapewhainia mātou tonu, a whaalongo ele ele matina. Ele ese ato atoa i lo loto. Ma liu lona uso le talwai nei lava. Ia aperila. Le asusful malivo aperila. Lona uso la ititia. O le tala ma le upolo tina. Le ai ma ua le lava ma manos mate o i Samoa. Ai peitai. O le mato wha amalo si awa tu matama. Ma papa. Si o mato tama. Ono sai mai. O te ora o tala whātu, mam, e te tū tai au, e te tū lai, kad konga mai lau kala, e te whai mai, e te saunoa mai o e le lava no malosi, pa e mai runga le pule. Pule le ali, a sirisira le ali, e te savari, a e tali tonu na i matou talan whai matoi ina. Na tū le lo matua wala, lo matua sa tau si, sa tau ta, ai o fōfongia. Na maliu lo sio na uso pe fo e atu le mai sa no fo mai. Ia ai lava o le sio na ma lo si lava len tuto le na mato malanga i Samoa. Ia fo i mai lo. Ia a mata lo ona ile me na le lava. Se taimi ona tu la i mai le uso e fai atu fo i sana fa matalanga. Ia e winga fo le mafutanga matina ma o ia. Ia o ia le 24 hours care matu tina. Ai oa ia o te nofu mai fapo te wha malosi mai le uso so soani mai ai ia wha pena fo i ona oa si asi mai a te la ua ia mama ma papa wha pea mai la tau uma oa ele tu wha maunga se malosi o zesi lofa i si uso ia ai lema fai ona ngalo na ia mātou uso o Angela o Rose e neata, ia o rātou i tōtoro. Ia, o whānau o uso, matuangane le mātou tina. Ua pele ia te mā o, ua pele wane mātou uso. Na mātou ifa whaatasi mai le nei lalulangi. Ia, ai, o si o Molimau puuna, o si o mātou tina, o si tina anga alofa, o si tina le whaatua o ia le alofa. E alofa so se isi. Ioi, e lofa i so se isi. O le whānau a ia, ma whānau le, alo ma whānau le kālesia. Ua pēi lava o niana ia lava whānau. Tu lo o se upu e toi a tia. Ia a sia o Molimau le nā. Ua o whaapupu ina, a wai oka se umi. Ia, o nei manu fo le tātou taimi. Ia la wha solo mai mātou Molimau. Wha tai lava le sunga le tai mo le ava noa, manu te le ina le tātou au fia le nei tūla, le nei pō. Ia, taimi fōi tātou tala noa, manulua au. Ia, ai o le tala pupu atu le nā, wha pupu atu e la Molimau, wha tai lava.